croeso I Amser Stori Atebol gyda fi Eurig Salisbury sy'n mynd I ddarllen stori newydd sbon I chi sef Deg Deinosor Bach. Nawr y cwestiwn yw, ydych chi'n gallu cyfri I lawr o ddeg I un? Dewch chi weld. Deg Deinosor Bach yn deor bob yn un. Ymestyn ti ar awyr wrth ddod ar ddi hun. Edrych, edrych, mae mam yn cysgu braf. Deg deinosor bach yn rhio'n uchel. Deg deinosor bach yn cerdded yn y baw. Diplodocus yn saffrin hi. Nawr, mae naw deinosor bach yn arogli fel un llwyth. Ion, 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 meddwl blodyn. Nawr, mae wyth deinosor bach mewn ogof dywyll laeth. Grrrr, meddwl tyrannosor. Nawr, mae saith deinosor bach yn clywed ambell sgrech wrth chwarae yn y gors. Nawr, mae chwech deinosor bach yn dioddef ambell gwymp. Splash! Yw sŵn y ffynon. Nawr, mae pump deinosor bach yn teimlo cryndod yn y ddaear. Triceratops sy'n llithro'n wyllt. Nawr, mae pedwar deinosor bach yn chwarae uwchlaw'r llu. Snap! Brathodd Pleiosor. Nawr, mae tri deinosor bach yn osgoi yr holl bŵ mewn cae. Swish! Aeth cynffon Stegosaurus. Nawr, mae dau deinosor bach yn dal ar ddi hun. Twrw mawr llosg fynydd. Nawr, mae un deinosor bach yn teimlo'n unig, unig. Ond o na, beth yw hyn? Sŵn bwystfil mawr mileinig? Na, nid bwystfil mawr, na T-Rex mwya'r byd. Ond mam sy'n chwilio amdano gyda'r lleill I gyd. Nôl adref gyda mam, wel, dyna fywyd braf. Deg deinosor bach yn llio'n hapus.